Hola, soy Pochi Grajales y hoy vamos a conversar un poco sobre los sistemas de monitoreo para esa alarma detectora de hurto o de robo que tú tienes instalada en tu casa o en tu oficina. Primero tenemos que entender el motivo por lo cual tú estás conectado a una central de monitoreo. Y es para que te informe en el momento de que la alarma se active y tú no estés en el sitio. Por lo tanto, es sumamente importante el tipo de agencia de monitoreo a la cual tú vas a contratar. Los tiempos de reacción cuando se active la alarma y ellos te llamen debe ser de segundos y no de minutos. La llamada debe ser inmediata. El operador de la central de monitoreo debe tener un protocolo que debe activar inmediatamente también. Es importante también considerar que los operadores de las centrales de monitoreo estén siempre activos y que sean dos. Y esos operadores deben tener entrenamiento en manejo de crisis y un entrenamiento sobre manejo en situaciones de estrés. Llamarte y manejar un sistema de alarma activado junto con las autoridades requiere algún tipo de tranquilidad. Una cosa súper importante también es que tú estés claro que esa central de monitoreo tenga redundancia total, que tenga respaldo eléctrico, ya sea por una planta o por baterías. 2 proveedores de internet como mínimo en el caso de que te dé el monitoreo por IP, que tengan los servidores de manera redundante para que nunca se pierda la información ni se caiga el sistema. La alarma debe tener 2 metodologías de monitoreo, por IP, por GSM y en algunos sistemas por radio. Jamás tengas una central de monitoreo que nada más te monitorea por un método de comunicación. Si necesitas una asesoría personalizada, no dudes en llamarme. Nos vemos pronto.